Dia daoibh a chairde, is mise Clíona agus inniu tá mé ag dul thaispeáint daoibh dóigheanna difriúla le muincí arda, nó chokers mar a deirtear orthu as Béarla, a chaitheamh. I dtús báire beidh ceann fada cosúil leis an cheann seo de dhíth ort. Cheannaigh mé féin an ceann seo agus tá cúpla cloch air atá an-deas fosta. Ach muna bhfuil ceann mar sin agat is féidir leat iall bróige a úsáid fiú. Chun stíl uimhir a haon a chruthú caithfidh muid an sreang a cheangal thart ar an muineál uair amháin agus snámh a chur ann. Ba chóir duit an stíl seo a chaitheamh nuair atá léine le V-neck á caitheamh agat, de bhrí go bhfuil an droim uilig ar do bhrollach. Anois, chun stíl uimhir a dó a chruthú, caithfidh muid an sreang a cheangal thart ar an mhuineál cúpla huair go dtí go bhfuil sé teann. Caithim féin an stíl seo nuair atá léine ard á caitheamh agam agus sílim go bhfuil sé cineál dána, cineál edgy fosta. Má thaitníonn stíl níos banúla leat, is féidir leat bogha a cheangal fosta. Nó má tá tú ag dul amach don oíche agus ba mhaith leat dul thar fóir píosa beag, is féidir leat cúpla ceann a úsáid agus iad a shrathú. So, sin iad na dóigheanna éagsúla le muincí arda a chaitheamh agus is rí-chinnte go gcuireann siad le héide ar bith. So, muna bhfuil ceann agaibh a chailíní, ceannaigh ceann.